Haimena je hegî ma i zai haimena je kelum de lei. I Awang Riame ne nemai hebaikeu hezie 17, dam mai hegî kedeirei nsa paulia gai ra de lei. Indiaram West Bengal, Nadia District kacheube bam ge mpuinung ne pechapui hena lungkeu hechi dai lu ze, hezie seruk runne kau pecha ze miramme dage rangkâng chang 60 hangge zua gai ni de lei ze kacheu de lei. Zai mpuinung ne pecha ze miramme dage rangkâng chang 60 hangge zua gai lu ze pak ti de lei ze kacheu de lei. Zai aize chipat ra hangge changbe ze pepui ne pe na gadibe lam ge policeme suage pau gaibe gene chipat de lei ze kacheu de lei. Zai mpuinung du ze chuna ria policeme ne nîm lak ze la rei lei, zaine mpuinung ze pak ze la rei lei ze kacheu de lei. Zaine Indian Space Research Organisation gu besuitewbepeu Chief S Somanath ne nzenai baikeu hezie 16 hemamai ge sa ze, Indian Space Research Organisationme ne space ge lang gaibe mission tew ra hangge Chandrayaan 3 benai Vikram lander ze hekeu ge zei temi chai ze zei ze la lei ze kacheu de lei. Zai penai je helak ra hangge agencyme ne tâ ze tew ndu ze la lei ze kacheu de lei. Zai chuna ria chang ze mâ du pangka ze signal seu marei lei kagene pechu helak ra hangge ze tew ndu ze agencyme ne bam gu lei ze kacheu de lei. Peipa ne chu nei neibe lo chu lau, kuâ ze bam gu lei ze S Somanath, ai organisation gu besuitewbepeu ne sa lei. Zai Israelme nai Palestinianme hereitewbe lam ge Iran kedei gu Foreign Ministry spokesperson Nasser Kanani ne sa ze, chuna Israelme ne ai Gaza kacheube bam Palestinian kedei ge hereitew ze nggibe lam ge ze USme ne nga ze la lei, zaine USme chuna Israelme ne ai Palestinianme je hereitew ze kanggibe ge kezau ze la lei ze kacheu de lei. USme ne hereinei limbung pei beibe ramme ne Israelme ramme tei lu ze Palestinian kedei Gaza ge nggi ze la lei ze kacheu lei. Zai Palestinian kedei Gaza health official ne sa ze Israelme ne kanggibe gene chaidime Palestinianme gu kechaipum ramme ze ice cream kaibe gari kedibe truck lung ge ze kuâ ndui gai ze la lei ze kacheu de lei. Zai Gaza health official ne sa ze Israelme ne kanggibe gene chuna Palestinianme chaidibe mina 2300 peirei chang de lei ze kacheu de lei. Zai chuna Palestinian kedei Gaza kacheube bam reheuki ramme ge ze reheu ramme du chamkeu de lei ze du kacheu de lei. Zaine Indiaram Karnataka state ge mpeunung mina hangkat pe tingkum 58 kau ne chuna Israelme nai Hamas paîme hereitewbe lam ge Hamas paîme je ka'nchâbe support tewbe zaine ziemmename ramme je Hamas paîme je support tew ra hangge ranggaibe zaine Israelme nai Hamas paîme hereitewbe lam ge Hamas paîme ne peize herei ze ngamsing ra hangge kelum ra hangge ranggaibe gu video social media ge kai beibe ziegene policeme ne nîm ni de lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram UP Uttar Pradesh state ge du police constable mina hangkatbe zi Lakhimpur Kheri kacheubepeu ne chuna Israelme nai Hamas paîme hereitewbe lam gu pro-Palestinianme ne post tew gai beibe be gu social media ge share tew keli gai dai beibe ziegene petâ bam gene luto ni de lei ze police officialme ne sa ze. Zaine district SP ne sa ze pe peireige chuna inquiry ze lu ze lamui lei. Zai be gu social media ge pa ne share tew gai kau lei dizai na pe peireige action lu gu lei ze kacheu de lei. Zaine Pakistan kedei sipai gu captain Safdar kacheubepeu ne chuna Israelme ne Palestinian kedei ge hereitew ze nggi gutbe lam ge ze Pakistanme gu nuclear weapon ne tei nda ze kakedung de lei. Zai Safdar ne sa ze chuna Pakistan kedeime gu ai nuclear weapon atom bomb ze Pakistan kedeime hangge runne kau ma lei ze kacheu de lei, kagene kedeirei ge ndaikie ge Muslimme bam leine hangge kau lei ze kacheu de lei. Zaine German kedeime gu Chancellor Olaf Scholz ne Israelme nai Hamas paîme hereitewbe lam gene Israel kedei nemai mbei wang de lei ze kacheu de lei. Zaine German kedeime gu Chancellor Olaf Scholz ne Israel kedei gene Egypt kedei mbei ndu tat dai gu lei ze du kacheu lei. Zai German Chancellor Olaf Scholz ne Israel kedei ge mbei wangbe ge Jordan gu heguangpeu Jordan King Abdullah ze ngau dau ze nguampau gu lei ze kacheu de lei. Zai Israelme nai Hamas paîme herei chu gap dadege Israel kedei ge mbei wang railangbe ze German kedei gu Prime Minister Olaf Scholz ne railangbe de lei ze sa lei. Zai German Austrian archaeologist teamme bau zene Egyptian kedei Abydos kacheube bam ge heguangpui Queen Meretneith gu herau lungki gene hezaubung ramme je ngaudau de lei ze kacheu de lei. Zai chige archaeologistme ne hezaubung ngaudaube gene hezau ze du tingkum kum 5000 chîng dibe ngaudau de lei ze du kacheu de lei. Zaine archaeologistme ne sa ze aigum ze kedeirei ge hezau chingbe penui ne ngaudaube ze namai lut gene pakenabe de lei ze kacheu de lei. Zai chige archaeologistme ne hezaubung heguangpui Queen Meretneith gu herau lungki ne ngaudaube ze hezaubung ramme ze kesa pechup du kai mi sang zaine kesa dum du dum mi kesang ze ngaudau de lei ze kacheu lei. Zaine MP Madhya Pradesh State gu Congress Chief Kamal Nath ne ’nzenai hebaikeu hezie 16 hemamai ge sa ze henai kum tingkum kum 2023 MP Madhya Pradesh State ge Assembly election bam rabe lam gene Congress Party lam gene mina 4000me ’nta helit ra ticket ngau ra hangge apply tew de lei ze kacheu de lei. Kagene Congress Chief Kamal Nath ne sa ze ticket ngau ra hangge mina gekie ze apply tew ze bam leu du ta za besuitewme leaderme kang gene tatkeu gu lei ze kacheu de lei. Zaine Madhya Pradesh State ge Assembly seat 230 bambe ge Congressme ne tattibe ’ntak mai ge MP Madhya Pradesh ge ’nta ze helit ra hangge Congress Party lam gene sapat ze helit ra hangge candidate mezi 144 alia gai de lei ze kacheu de lei. Zaine Congressme ne aipa ’nsak ze mâti mak ze hezie kena zaine kechum ne lungge liapat dai gu lei ze kacheu de lei. Zai chuna Congressme ne mina 144 candidate sapat ra hangge lia gaibe ruage ze hangriak seruk ze mengeu ge ze kechîngme mina hang 50 zaine ’mpuimi mina hang 19me lei ze kacheu de lei. Zaine MP Madhya Pradesh State ge henai kum tingkum kum 2023 state gu Assembly election bam rabe za kerukeu hezie 17 gene bam gu lei ze kacheu lei. Zaine North East State Assam Dima Hasao District ge hekakum Zeme Student Unionme bau gu pe bau wangherua ze ka'ntabe lo 13 Annual Sport Meet cum Conference henai kum tingkum kum 2023 gu ze wang dai rabe hebaikeu hezie 21 gene hebaikeu hezie 26 be bam pi peisia gene bam gu lei ze kacheu de lei. Zaine lo 13 Annual Sport Meet cum Conference henai kum tingkum kum 2023 hekakum Zeme Student Unionme bau gu wangherua ze ka'ntabe ge Guest of Honour ze MAC, NCSAC Shri Noah Daime ne chang gai gu lei. Zaine Guest of Honour ze Shri Ngunminlal Lenthang, MAC, NCSAC ne chang ze wang gai gu lei ze kacheu de lei. Zaine namai hegî kedeirei ’nsa lia gaibe Zeme ma ’nsa lam gene ’ngking luai lu ze video like tew ngai nime bam zai, like tew gai makme bam zai na haimena like tew gai kam gai ra hangge kiam gai de lei. Zai chirunne mak ze changbuime leina video ze share tew gai lau social media nangnui gu platform kecham chambe ge zaine haimena ’ngking tau lume leina subscribe tew kam gai ra hangge kiam gai de lei. Aigene namai hebaikeu hezie 17 dam mai hegî kedeirei ’nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ’ngking gai nime leine ze tuâ de lei.